mpingo uliwonse wa mulambe ungakule bwanji umayamba ndi mphukira, ndipo Goliath anayamba moyo wake ngati mwana woyamwa. Chalichi cha St. Michael's and All Angels Church chigawo chakumwera ndiye chiyambi cha mzinda wotchuka wa Blantyre. Chiyambi chomanga chalichi chinali chovutirapo pamene Henry Henderson ndi mamishonari ena anafika ku Cape Maclear ndi cholinga chopeza malo omangapo chalichi. Dr. Robert Rose anatuma Tom Bokito ngati munthu amene azikatanthauzira zomwe Henry Henderson azikayankhula. Henry ndiye mwe amatsogolera zokambirana za malo akumakololo ku chigwa cha mtsinje wa Shire, koma amafuna kupeza malo omwe nthambi ya chalichi cha ku Scotland ingamangidwe. Pomwe iye anafika mu mdera la mfumu Kapeni, Tom Bokito anayamba kudwala ndipo Henry anapempha malo ku likulu la mfumuyi. Izitu zinapangitsa kuti ulendo wawo usapitilire. Zitakanika izi, mamishonari anapeza malo mu mzinda wa Blantyre pomwe chalichi cha St. Michael's and All Angels Church chinamangidwa kuchokera mu chaka cha 1888 mpaka 1891. Chalichi chikupezeka malo omwe mamishonari a ku Scotland anakhazikika mbali mwa msewu wa Chileka. St. Michael's and All Angels Church ndi chalichi cha mpingo wa Church of Central Africa Presbyterian CCAP ndipo ndi likulu la mpingo mchigawo chakumwera. Mzinda wa Blantyre omwe ndi mzinda wachiwiri pakukula komanso mzinda wakulu pa zamalonda unapezedwa mu 1976 ndi missionary yemwe anali wa ku Scotland. Iye anatchula dzina la mzindawo potengera dzina la mzinda waung'ono wotchedwa Blantyre omwe uli ku Glasgow m'dziko la Scotland. Maplani akamangidwe ka chalichi anakonzedwa ndi Rev David Clement Scott yemwe analibenso luso lililonse la zomangamanga. Ntchito yomanga idapatsidwa kwa anthu amene analibenso luso lakamangidwe ngati aka. Njerwa zinali zokonzedwa pamalo omwewa ndipo zinawotchedwa. Kafukufuku amaonetsa kuti njerwa za magulu osiyana zokwana 81 ndi zomwe zinagwiritsidwa ntchito pomanga chalichi. Ngakhale chalichi chinamangidwa ndi anthu omwe analibe luso lomanga zinthu ngati izi zomwe zimaonekera pakusiyana kwa matawa awiri omwera pamalopa, yakhala ilipo kwa zaka zambirimbiri ndipo inakhazikitsidwa ngati malo achikumbutso komanso kumwe kuli zinthu zakale zomwe ndizochititsa chidwi. Chalichinso ndi imodzi yomwe imapereka chikoka mu mzinda wa Blantyre. Chalichi chinakonzedwako mu zaka za 1970 koma izi sizinasinthe kwambiri maonekedwe yake kuchokera nthawi yomwe inamangidwa. Chalichi chilinso ndi clock tower yomwe ili pafupifupi malipande 30 kumalowera kumpoto, ndipo chinazungulidwa ndi zomangamanga zina zomwe pa nthawi ina munali masukulu, chipatala, malo amakompyuta komanso ma workshop. Mbali ina ndi komwe kulinso holo yayikulu komanso zomangamanga zotchedwa Henry Henderson yomwe inatchulidwa pofuna kulemekeza mmodzi mwa missionary a ku Scotland a Henry Henderson. Malo ma Captain Media kuchokera ku chalichi cha St. Michael's and All Angels Church mu mzinda wa Blantyre ndine Felix van Captain Hodges. Oh God, Jesus.